E le mafai foi ona faagaloina ia te au nai o tatou tuaa sinasina. Faafetai tele lava i la outou tatalo. Ioe, e moni o tatalo tagata uma. Ae i ai lou talitonuga ia te au lava ia, o outou o lo o malolo i totonu o maota ma laoa, e le gata i lo outou tatalo mo tatou aiga potopoto, ekalesia, aemaise foi lenei taimi o tuua ai aoga i totonu o Niu Sila nei. Ou te talitonu, faapena ona outou galulue faatasi ma matua, aua le tausiina o le fesoasoani i nai matua i le vaaiga o tamaiti a o i ai faiga malologa i lenei foi tuuaga i totonu o Niu Sila nei. Faafetai tele lava ia te outou matua tuaa sinasina. Ou te faafeiloai foi ma le faaaloalo ia te outou uma lava i atunuu e mamao. Ou te iloa o lo o faapenaina foi lo outou lagolagosua, galulue faatasi e le gata i totonu o ekalesia, o aiga, i potopoto, ia aemaise foi o totonu lava i le loto i fale i nai outou alo ma fanau. Faafetai tele lava le lagolago ma lo outou talosaga o lo o faapena ona faatinoina le i aso uma lava. Faamalo lava faafetai. O lenei taeao, ia ou te lagona foi le fiafia auā ou te talitonu o lo outou paia ma le mamalu na outou afifio mai ma ou sau, tatou te saili malo ma manuia. Malo lava faafetai. Mitamita lava le agaga ona o lo o vaavaai atu ma faalogologo foi i tou faafofoga i tele o kamupani. Manaia ia o e ua faaeaina ua tulai mai i a outou lava pisinisi. O manuia ia o aiga, tatou te faafetaia ai le Atua. Pei lava ona avatu i taeao uma o lenei polokalame, ou te faafetai ia te outou le faapena ona galulue ma faapena o le atinae o le manuia o aiga, pisinisi o fale taavale, o lavalava, fale lavalava, fale inisinia, o fale eletise, o e ua fai lava a latou kamupani, o fale tusi foi. Manaia tele nei fuafuaga ma atinae a lea aiga ma lea aiga, o faleaiga, o vaega uma ia o lo o faapena ona tauleleia ai o tatou tagatanuu, aua e te mitamita ai foi au ia. Ae o lo o faapena ona manuia ai aiga, o lo o taumafai aiga e atinae manuia. O ni faataitaiga lelei mo alo ma fanau ma tupulaga lalovaea o lo o faapena ona soifua ma ola nei i totonu o Niu Sila nei, ia ma atunuu foi i fafo, a o lo o silasila. Faafetai tele, faamalo le finafinau i mea lelei. E le gata i lea o le tulai mai o nisi o le tatou atunuu i tulaga pei ona i ai lava i totonu o lenei atunuu i le faigamalo, ia aemaise foi galuega lelei uma lava, aemaise le Afioga i le Konesula o lo o galue foi mo le atunuu ma tautua, Afioga i le Komesina, o i latou uma, ma alo ma fanau uma lava ua faaeaina ona o galuega ua tulai mai ai totonu o le faigamalo i Niu Sila nei, aemaise foi o afioga i sui usufono. Ia viia le Atua ona o le faaeaea ua tatou manuia uma ai ma tauleleia ai lo tatou atunuu pele o Samoa. I lenei taeao o fea lava o e mafuta mai ai, o le tatalo ia agalelei le Atua i lou aiga, ia maua foi se aiga fiafia, aiga manuia aua o faanaunauga ia o lenei polokalame i aso taitasi. O lenei taeao, o fea lava o e mafuta mai ai, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ia te outou uma lava. I le lagona ia te au, o le tatalo e faamaise le Atua. O nisi o ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. Ia i ai le filemu ma le agaga o le Alii, faamafanafana, faapena foi ona tapenaina i Lona finagalo alofa o tapenaga, aua lava ia toe sauniga ma tulaga faapena. Tasi foi lea vaega ou te faafetai atu ai ma faafeiloai atu ia te i latou, o e o lo o galulue ma tautua i fale maliu. O le manaia ma matagofie, faafetai tele i la outou galuega o lo o faapena ona outou tausia ia e pele ia te i tatou mo latou taimi mulimuli. Faafetai tasi ia tulaga e ala ai ona ou fiafia e faafetai aua o lo o tulai mai o tatou lava tagata. Ua e fealuai foi o lau lava taavale, na e te galue ai o lau taxi, taavale o lo o e auauna ai. Se tasi foi o pisinisi ou iloa, oka le manaia, Ua i ai nisi e fai latou pisinisi, tulou lava, o e o e faamamaina fanua, o gardeners po o e e faia a latou pisinisi e moaina vao. Manaia ia, tulai mai, faafetai i le Atua o nei mea uma lava, o le a le galuega o faatinoina ia viia le Alii. Vaiaso nei o le amataga o tuuaga a aoga. O lagona la ia te au i lenei taeao, faamalo lava matua, faafetai ae ou te fafagu. O se taimi taua mo i tatou e faatauaina lou i ai, ou te le iloa e eseese aiga uma. O nisi foi o galuega, ua mafai ona ave a latou fanau i falefaigaluega. Ia ou te le iloa pe maua ai lou aiga pe faapena lou aiga. Ae afai o lo o i ai pea i totonu o maota ma laoa, faamalo afai ua aumai lou vaiaso e te malolo ai, ona o le vaaiga o le fanau, faafetai. Afai foi ua tapena lelei, aua tasi lea fautuaga ma lou faaaloalo tele, ina ia mataala ia i ai outou ma au e vaaia alo ma fanau. Tasi lea vaega pei ona ou faafetai atu, aua o nai matua o matua po o grandparents, faafetai le tulai mai, aua o lo o i ai outou i taimi nei mo le tausiga o le fanau, aua e le tatau ona tuua tamaiti na o i latou. Ia e moni lava, o matutua isi e mafai ona vaaia, ae mo le vaega laiti, ia e tatau lava ona tulimatai ma mataala i le leoleoina ma le vaaia o nai fanau i lenei taimi o tuuaga a aoga. Ia tulimatai lea vaega taua. O se lagona ia te au i lenei taeao, o se taimi foi e manaia, afai o le tele o taimi ia e pisi lava tatou, ae ua maua nei avanoa, afai ua e nofo mai ma lou faaaloalo tele lava, mai le taele o lou loto e avatu ai se tala ma le faaaloalo tele ia te outou. Avea lenei taimi o se taimi taua e talanoa ai foi i le fanau i le upu a le Atua. Manaia tele, atonu pe pisi ma vaivai i nisi o taimi feau ma galuega, pisi foi tamaiti. Ae atonu o se taimi taua foi lenei e mafai ona aumai o le taimi o faigalotu, po o le taimi foi paganoa i le ao ua uma ona fai feau, e mafai ai ona e filifili tama ma tinā ma lou faaaloalo tele lava. Ia, faafetai po o ai lava o oulua, faamatalaina ma faitauina le Tusi Paia, ma talanoa ai e faamatala i outou alo ma fanau le upu a le Alii. E moni lava o lo o i ai i totonu o Ekalesia, o lo o tapuai ai, o lo o fai pea le galuega a le faifeau ma lona faletua, ia po o Ekalesia, o le a lava auala o lo o tapenaina ai e le aufaigaluega a le Atua po o taitai o Ekalesia Kerisiano taitasi, auala o lo o fofolaina atu ai ma taitaiina ai le fanau o le upu a le Atua. Ae mo lenei vaiaso o tuua aoga, i lou lava lagona ma lou faaaloalo tele, o ni avanoa lelei ma le matagofie ua aumaia foi e le Alii, e mafai lava ona e nofo oe aua o oe lava ma au, o i tatou o faiaoga muamua o outou alo ma tatou fanau, tuutaliga, ma e te silafia foi le matutua o outou alo ma tatou fanau, e faaaoga i ai le iloa ma le gagana e talia ai ma malamalama ai tamaiti. Aua e ese lava lou talanoa i le tai 16 tausaga i luga, talanoa atu i le isi vaega lea pei ua feoloolo atu o le 8 i le 12 po o le 8 i le 13. Ese foi le auala e te avatu ai i le vaega laiti lea e tau e tatou o le aufaitau P mo le vaega laiti ia. Ia, e tofu lava tatou ma le tomai ma le iloa e te malamalama foi oe i si au fanau i le auala e momoli atu ai le upu a le Atua i si au fanau i lenei taimi. O le taimi lelei foi e mafai ona ao sa outou pese. O le mea moni lava lea, nisi o taimi e mafai lava e oe le tinā po o le tamā, afai o le isi tamā po o le isi tinā e lelei lau tā kitara po o le ukulele, aua o le piano foi. O nisi, ia e lelei lava foi i le tusi pese. Manaia foi, afai lava e te naunau ina ia aoaoina lau fanau i le upu a le Atua, nisi o taimi e faigata ona taliaina e tamaiti. Ae a e tago e aumai tamaiti, get them involved. Fai i ai, omai o le a tusi se tatou pese. Ona e nofo lea ma oe, la lava le fati faigofie, ae o lo o faapena ona momoli atu ai ia te i latou se auala lelei e talia gofie ai e i latou ia le upu a le Atua. E tofu ai tatou ma le metotia. O le lagona lea o lo o aoaoina i totonu o Ekalesia, Ae pei ona ou fai atu, o oe lava le tamā ma le tinā, o le faiaoga muamua lea i lou atalii ma lou afafine. Faaaoga nei taimi e fai ai sa outou tala, ia, po o se pese, po o a lava tulaga e te avatu ai le upu a le Alii i lau fanau. O lenei la taeao, ia, vaai o, o le taimi la nei, o le a faapena, o le a ou faaaogaina atu le aso lenei, aua o lea e tuua aoga mo se polokalame mo alo ma fanau. Ua ou tapenaina o ni meaalofa, o lo o i ai meaalofa i i, ia, ai atu, o tapenaina o lo o i ai ni ato, o lo o i ai palanikeke mo tamaiti e mafanafana e pulupulu ai, tele isi mea matagofie o lo o i ai, mea e fiafia i ai tamaiti. E lua ia prizes po o meaalofa, o sukalati, o pepa keke, o mea faapena e fiafia i ai tamaiti. Ia, aemaise o latou palanikeke ia e faamafanafanaina ai. Ae e avatu ni nai fesili e faapena ona valaau mai ia tamaiti faamolemole matua. O lo ua ou filifilia i le taeao lenei, o le a fai le tatou general knowledge, a, o le poto salalau i le Tusi Paia, a. Manaia tele, ae fai i ai le tauvaga e faapena ona mai i ai se lagona o alo ma fanau i lenei taimi i le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. E aoga tele e fafagu ai foi mo i tatou. Ua ou filifilia le tusi a Ruta e talanoa ma avatu ai ni fesili. O se taimi mulimuli ane, o le a avatu fesili aua ou te talitonu mo le toatele lava o tatou foi, tonu aoga Aso Sa, i alo ma fanau, atonu tasi lea tala e faapena ona talanoa soo i ai, o le tala i le tamaitai o Ruta. Ia, atonu o le a avatu ai i ni fesili o lenei taeao. O se lagona ia te au, e tailua fesili a sao lau tali, ona ave lea o lou igoa i le drawer. Lea ua tapenaina, e i ai ni ata ua tuu i ai vaega ia, e o lo o i ai o le palanikeke mo tamaiti, tele o sukalati, puse sukalati, o vaega faapena, o pepa keke, o vaega e fiafia ai tamaiti, o chips, aemaise le tinoitupe e $50. E piki atu la le price lea i nei le tatou ofisa, pei lava o tulaga masani, ae o le a faapena ona tatou talanoa i le tusi lea a Ruta, a, i le taeao lenei. Ia o i matua, fesoasoani ane i nai tamaiti. Ae ou te iloa foi, toatele a outou tamaiti, tou te iloa le tala lea ia Ruta, a, ia le fanau, ia e tou te silafia foi. So, e mafai ona e valaau mai, tau mai le tali, a sao au tali, ona ave lea o lou igoa i le drawer lea o le a fai. E lua tatou meaalofa, manatua o le ato o lo o i ai ia sukalati, o mea uma faapena, pepa masi sukalati, manaia ia, ia o pepa chips, ia o palanikeke mo tamaiti, ia ma le tupe e $50 e maua e le tagata lea pe a sao, pe a ave lou igoa i le drawer, ia ona piki lea e se tasi foi o tatou, tulou, tama faasalalau po o alii faasalalau i le taimi mulimuli ane. A o lenei taimi, ia, amata loa ona alu lou mafaufau i le tusi a Ruta, a. Po o le a le tala na i ai, aua o le manaia ia o lena tala. Ou te talitonu, silafia le toatele o i tatou, ma e lelei foi la i lenei taimi ma sauni loa, sauni loa po o ai e tali mai i lenei taeao o alo ma fanau, a o le polokalame mo fanau i lenei lava taeao. Ia, o le fesili muamua o le a avatu i le taeao lenei, ia, o le tusi lona fia le tusi a Ruta i le Tusi Paia? O le tusi lona fia le tusi a Ruta i le Tusi Paia? O le fesili lona lua lava, manatua e lua fesili e tatau ona tali ona sao lea, ona ave lea o lou igoa i le drawer. E fia mataupu o le tusi a Ruta? Ia, o le fesili muamua, o le tusi lona fia, lona uiga e te faitau amata mai ia Kenese, ia, sau ai. Ia, o lea ua sao le tali e Lemalu, ae le alu le tauvaga. A lea ua ou vaai atu ua tuu i luga lima o Lemalu. Ia, ae o le tusi lona fia lea e i ai, ae e fia foi ia mataupu, o le fesili lona lua lena. Ia, o lea ua tatala le ta telefoni, telefoni mai loa i le taeao lenei, na ave lea o lou igoa i le draw a tatou. O lea ua talaina le ta telefoni, ia, faafetai tele lava i le valaau. Ia, talofa. Oi, ia ua toe alu ese le tatou valaau. Talofa. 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 Ia, talofa. O ai lou igoa? O Josephine. Josephine, ia talofa. Ia, o Tina lou igoa. Ia, o a, ea, o le tusi lona fia le tusi a Ruta. Oi, e fia ia mataupu o le lona fia. E lona, o le tusi lona fia le tusi a Ruta i le Tusi Paia. Tusi lona fia. Walu. Tusa, tus, lelei, te, teine poto Josephine. Ia faafetai lava e moni o le tusi lona valu. Ia a o le fesili lona lua, e fia mataupu o le tusi a Ruta? E fa. Oi, se mata e poto tele, ai lava sau toaga le aoga sa. Faafetai tele lava e fa. Ia Josephine, ia lea la a tuu lou igoa i le tatou sei mulimuli pe a uma le tatou polokalame. Ae faafetai tele, ou te alofa tele atu mo oe. Ia, o fea e te valaau mai Josephine? Manurewa. Oka, ia lelei tele tamaiti Manurewa. Ia, faafofoga mai isi tamaiti, lelei tele Josephine mai Manurewa. Lea ua maua uma manatua o le tusi lona valu o le Tusi Paia le Tusi a Ruta. Ae o le e fā ia ona mataupu. Lona uiga, e tasi lava le aso e nofo ai i lalo tamā ma tinā, ia ma faitau le tusi atoa uma, malamalama uma ai tamaiti. Faafetai tele Josephine, alofa atu ia te oe. Ia, o le tatou fesili lona lua, manatua o lea e tala lava le tatou telefoni, sauni mai lea la alu le fesili lona lua. Fesili lona lua, o ai igoa o le ulugalii lea fai mai na o ese mai ma o atu i le isi nuu e nonofo ai i le amataga lava o le tusi a Ruta? O ai le igoa o le ulugalii lea e taua i le amataga o le tusi a Ruta? A o fea foi le nuu lea ua o ese mai ai? Manatua le ulugalii lea sa nonofo i Peteleema, ae lea ua o ese mai i Peteleema. O ai la igoa o le ulugalii lea na o ese mai? Ia, ae o fea foi le nuu lea na o i ai? Ia, vaai, malo lava. O lea ou te iloa, o lena ua tupe lava le faitauina o le Tusi Paia a le isi, aua na e tau mai lava i le Tusi muamua a Ruta, a. A e faitau i ai na e sau lava i le amataga o le Tusi muamua a Ruta, le ulugalii lena na o ese mai mai Peteleema. A o fea la le nuu lea ua o atu i nei le ulugalii lea? Ia, manaia tele. Ia talofa lava. Talofa. Talofa. Ia, talofa. O ai lou igoa? O Stella. Stella? Ia, S-T-E-L-L-A. Ioe. Faafetai, malo. Ia Stella, ia se i tau mai, o ai le igoa o le ulugalii? Elimeleka ma Naomi. Oka, ese lou poto, faafetai, Elimeleka ma Naomi. O fea la le nuu lea na o ese mai Peteleema ae o i ai Elimeleka ma Naomi? O fea le nuu? Ia, e amata i le mo. Moapi. Manaia, ia faafetai lava Stella, ia ua sao foi i lau autali. O Elimeleka ma Naomi o ese mai Peteleema, ia ma ua o atu i Moapi. Ia Stella, faafetai tele lava, manuia le tuuaga a. Ou te alofa tele atu mo oe, a lea ua tuu foi lou igoa i le tatou sei, ia pe a oo i le taimi mulimuli. Ae ou te alofa tele atu mo oe. Ia, o le a faapena ona tuu atu i le susuga ia Lemalu mo tatou faasalalauga faapisinisi. Ia, ona toe foi mai foi lea tatala. Ia, a ua lelei, manaia, avanoa lelei lava na e tope ai le faitau o isi mataupu na e tolu. Faafetai lava. Ia, o faaopoopoga lava nei o tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Talu ai ona o le vaiaso o le tuuaga foi a le fanau, Ua lagona ai foi lenei taeao e fafagu i outou aiga ma lou foi aiga le taua o le aoaoina o le fanau i le upu a le Atua. Toe tepa i le aiga, o e talanoa ea tamā ma tinā i le upu a le Atua i lau fanau, ia e moni lava, o lo o i ai le aufaigaluega a le Atua o taitai le Ekalesia, o aoga sasā, o faletua, o faafeagaiga ma i latou uma o lo o galulue e aoaoina le fanau i le upu a le Alii. Ae sili ai le taua o le fagu i lenei taeao, i lenei taimi o le faigamalologa, avane lava sina ou taimi e te talanoa ai ma faamatala se tala i ou alo ma fanau i le upu a le Atua. O lenei taeao, sa faatalanoaina ma avatu fesili, lei foi fafagu ai, atonu e lelei foi ua silafia i se isi ia suafa o i latou i totonu o lenei tusi, o le tusi a Ruta. Ia, o le fesili lona tolu, o lea la avatu po o le vaega lona tolu manatua, e lua fesili e tatau ona tali ma sao ona faatoa ave lea o lou suafa i le sei po o le igoa o le fanau i le sei. Ia, o le fesili lea la avatu nei e soo ai, e toafia le fanau a Elimeleka ma Naomi? A o ai foi igoa o le fanau a Elimeleka ma Naomi? Ia, faamolemole, e toafia le fanau, manatua lea ua o ese mai Peteleema, ua atu i Moapi. Ae toafia la? Ia, ai o ni teine, ia ai pe toalima, po o ni tama e toafa, a, ou te le iloa. Ae le iloa po o na ua e iloa le tali, a. A o ai foi ia igoa o i latou nei? E toafia, toafia le fanau a Elimeleka ma Naomi, ae o ai foi igoa? Ia, o lea e lulu le lua tiatia, lona uiga, e le o iloa foi e tiatia le, le tali lea, lea ou te vaai atu i ai. Ia, ae manaia. Taumafai mai. O la foi ua ou iloa ua silafia foi e le malu le tali. O la ou te vaai atu ae lelei lou valaau mai, a, e toafia le fanau. Ia lea ua i ai le tatou valaau. Talofa lava. Talofa. Talofa. Ia o le suafa ma le faaaloalo. Oh, Sive. Sili. Sive. Sive. Steven. Sive. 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 Faafetai tele lava Sive. Ia. Se i saunoa ia, e toafia. Sive, faamolemole, e fia o tausaga? 15. 15, faafetai Sive. Malo lava. Ia, se i fai, e toafia le fanau? Toalua. Manaia faafetai. Ni tama po ni teine? Malo. Ma Alona. Ma Kiliona. Oka manaia tele o tama a manaia. Faafetai tele lava Sive. E sao lelei lau tali, faafetai tele lava Sive. Faafetai mo lou silafia, e moni e lua le fanau a Elimeleka ma Naomi, o tama e toalua a. Lea ua e maua sao mai ao la igoa, ia o Maalona ma Kiliona. Faafetai tele lava Sive, ia la ave lou suafa i le tatou sei. Ia, ae o le lagona o le faafetai tele lava. Ia, manatua e ese le manaia o lou silafia o le tali o upu mai le Afioga Paia a le Atua, ma ni tala taua o lo o sau ai. Ia, faafetai. O lea foi o le a toe avatu le isi tatou fesili lea faamolemole lava. Aisea na o ese mai ai le ulugalii lea mai Isaraelu? Aisea na ala ai ona o ese mai le ulugalii lea i le amataga? Aisea na o ese mai le nuu lea ma o atu i Moapi? Ae fia foi tausaga na nonofo ai i i le nuu lea, aua fai mai le tala, mulimuli ane, ia, ona toe foi lea i le latou nuu o Isaraelu. Ae aisea na ala ai ona o ese mai i le amataga? Aisea na faapea ai ia Elimeleka ia Naomi, O mai tatou o i Moapi? Ia, ae fai mai le tala, na toe foi mulimuli ane i nisi o taimi i lo latou nuu Isaraelu. A o le fesili la, ia, na ua avatu le fesili tatou te aumai e se tatou tali, faamolemole lava. Ia talofa. Ia. O le suafa ma le faaaloalo. O Michael. Michael, faafetai. Ia. Ia, o le a le tali o ta, ta fesili, faamolemole? Nga o langa o le oge. O ia, Oka, manaia, faafetai lava Michael. Ae fia la tausaga na nofo ai i o? Aua lea na lea e i ai le tala faapea uma loa tausaga na a toe foi mai le aiga lea i Isaraelu a. Fia tausaga na i ai i o? Michael, ia. Ia, E fia... O te iloa. Oi, ia talofa e. Ia, e toe taumafai mai a mafai na e toe maua e toe vili mai a. Aua e i ai tausaga na na i ai i le aiga lea a. Faamolemole lava, a ua sao lau tali muamua. Ae te iloa oe Michael, ia, te iloa oe, e 10 tausaga. A lea la avatu, ia, lea la tuu lau igoa i i a. Ae totoaga e faitau, ae 10 tausaga. Fai mai 10 tausaga o ia i ina, ae mo'i oe, na o ona ua oge, 10 loa tausaga, ia toe o mai loa i le latou nuu o Petelehema ua toe foi mai. A ua o le taimi lena ua toe mau foi le nuu o Petelehema a. Malo lava faafetai. Alofa tele mo oe. Manuia lava le vaiaso ma le tuuaga a. Faafetai tele mo le valaau mai. Faafetai. Ia, faafetai. Ia, o le, o le, e i ai le upu lea i totonu o le Tusi Paia, faamolemole lava, se i avatu la e fesili ia, lea o le a faatali atu. Ia, o ai teine ia na faiava i ai, po o toalua o tama ia Elimeleka, oi o Kiliona ma Maalona, o ai igoa o teine e toalua, teine Moapi ia e toalua na faiava i ai tama? Faamolemole lava. A o le a le mea na tupu i tama ia e toalua? Mulimuli ane. O ai igoa o teine ia na faaipoipo i ai tama ia o Maalona ma Kiliona? A i ai le mea tele lava na tupu i tama ia, o le fesili lena lona lua. O ai igoa o teine po o teine ia na avea ma ava a Maalona ma Kiliona? A o le a le mea matautia na tupu i tama ia e toalua? Ia, valaau mai, valaau mai e tau mai, talofa lava. Talofa. O le suafa ma le faaaloalo. O Julia Tila. Oh, talofa Julia. Malo lava le talofa lava ia te oe, ia o i o le a iloa ai. Pe e te faitau le Tusi Paia a Julia, ia se i faia, o ai le igoa o, o, o teine ia e toalua? O Ruta ma Opa. O, Ruta ma Orepa, a. O Orepa, Orepa. Ia, ia, Ruta ma Orepa, faafetai. A o le a le mea na tupu i tama ia e toalua? O le a le mea? Na fe... Na feoti. Na feoti, na maliliu, a, maliliu ia o la taitoalua. Ia faafetai tele lava Julia, faafetai ese lou poto, faafetai tele. Ia lona uiga ai na e te faalogo lava i lou tamā ma lou tinā pe a aoao le tala, a. Ae ou te alofa tele atu mo oe, manuia foi le tuuaga aoga, manuia foi oe. Alofa tele atu. Faafetai lava Julia. Alofa tina. Faafetai. Ia, manaia tele, ese lelei o nai tamaiti, a. Ia, se faamolemole lava, se i tau mai lava o le, o le vaega lea lea la avatu nei. I totonu o le tusi nei a Ruta, manatua pei ona taua Julia, na feoti loa ia tama ia e toalua o Maalona ma Kiliona. Ia, fai atu loa loomatua o Naomi i nai teine ia i se taimi mulimuli ane, aua ua oti foi Elimeleka, fai atu loa, ia, omai loa e toe foi i lua aiga. Ae manatua, na o uma lava le malaga i le auala, a ua o osi loomatua o Naomi ma si ana fanau, nai teine, toe manatu lenei loomatua, ese le lelei o nei loomatua faapea le lagona o Naomi, sili ona toe foi nai teine ia i o la aiga. Ma fai atu loa e toe foi. Faamolemole lava, e i ai le upu faapea o lo o taua i le Tusi Paia, o lo o faapea mai, Ia, aua e te finau ia te au ina, ou, ina ia ou tuulafoai ia te oe, ae ou te mulimuli atu ia te oe, auā o le mea e te alu i ai, ou te alu ai foi, o le mea e te nofo ai, ou te nofo ai, o lou nuu foi e fai ma ou nuu, o lou Atua foi e fai ma ou Atua. Ese lou faalogo soo i le upu lea, a? O le faaaoga soo ia e tagata ia le upu lea, pe afai foi se tala i se tagata foi lea e fia mulimuli atu lava ma o toalua pea ma se isi e pele ia te ia. O le fesili, O ai na faia le tala lea, a o ai na fai i ai? Faamolemole lava, valaau mai. O ai e ona le tala lea? Manaia tele fai mai, leai, ou te le foi, o le mea e te alu i ai, ou te alu i ai, o le mea e te oti ai, ou te oti ai, o lou Atua, o lou Atua foi lea. Ia, se i fai mai la se tali faamolemole le fanau, o ai e ona le tala lea, a o ai le tagata lea e fai i ai? O vaega ia e lua, ia talofa lava. Talofa. Ia, o le, o le, o ai lou igoa faamolemole? O Sita. Sita. Ia. Talofa Sita, saunoa maia. Ia, o le tala na a Ruta na fai ia Naomi. Ia, faafetai. Faafetai, ia lena ua e maua sao mai lava le tali. O le tala lea a Ruta na fai iā Naomi. Ia, o le fesili lona lua, a o ai lea na toe foi i lona aiga? O Repa. O Repa, faafetai tele lava. Ia, faafetai tele lava Sita, faafetai tele lava mo le valaau mai. O lea foi la ia manuia le aso. Ia, faafetai lava. Faafetai. Ia, manaia tele. Ia, o lea e lava le tatou taimi mo nisi a tatou fesili. Ia, ua toaono i latou lea ua alu i le sei. Ia, ae leai se afaina. E ui na o le lua meaalofa ua tapenaina lenei aso, ia ae ou talitonu e aoga mo la outou faafofoga ma lou foi faalogo e fafagu ai foi ia te i tatou le silafia o tulaga uma pei ona aoao mai ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le fesili lea o le a sosoo atu nei, aisea na toe foi ai Naomi ma toe i ai lona lagona e toe foi atu i Isaraelu? Faamolemole, aisea ua manatu ai Naomi ua tatau ona toe foi i Isaraelu? Aua na i ai le mea na tupu, manatua na o ese mai ua oge, a. Ae na e tau mai ai le mea na, na ala ai ona toe foi, ua toe foi ia Naomi i le nuu lea, ia aemaise foi ina ua taunuu atu, sa i ai le lagona iā Naomi, fai mai e sui lona igoa. O ai la le igoa lea na manao ia Naomi e tau ai o ia ae le o Naomi? Faamolemole lava, ia valaau mai tamaiti, faamolemole lava. Aisea na ala ai ona toe foi i Peteleema Naomi? Ia, talofa lava. Talofa. Talofa. Ia, o le suafa ma le faaaloalo. Iva. Iva, faafetai Iva. Ia saunoa maia Iva. Ia, aisea ua toe foi ai? Aisea ua toe foi ai? Le oge. Ua uma. Ua uma le oge. Ua uma le oge, e sao lelei. Ua fai mai ua toe faamanuia le Atua. A, lea ua manatu ai e toe foi, manaia tele le, le tali Iva, e matuai sao lelei. Ia, o le a le isi tali? Mara. Iva? Mara. O le a? Mara. Mara, e sao, sao lelei. Fai mai ia, aua le toe taua o ia, a, aua le toe taua o ia Naomi, ae faaigoaina o ia iā Mara. Faafetai tele lava Iva, malo lava, ese le manaia o outou tamaiti i lo outou iloa o mea o lo o aoaoina ai outou le upu a le Atua. Faafetai tele lava, faafetai e moni. Ia faafetai tele lava, alofa tele atu tinā mo outou uma lava. Faafetai lava. Ia, manaia tele nai tamaiti, e ese foi le lelei o tamaiti, le taumafai mai. Atonu toe tasi le tatou fesili, e pe toe lua ni a tatou e mafai ona talaina tau le tatou telefoni, ia ona seiina lea o le manumalo i lenei taimi. Manatua, ina ua taunuu atu i i, faamolemole lava, se i tau mai lava, o ai le tagata mauoa lea na agalelei iā Ruta? Ae o a foi mea e maua i totonu o le fanua lenei po o galuega e faatinoina i totonu o le fanua o le tagata lenei? A o ai le igoa o le tagata lenei sa agalelei iā Ruta ma galue ai Ruta i lona fanua? A o a galuega e faia i totonu o le fanua? Faamolemole lava. Ia, atonu o tatou, ia, talofa, o le suafa. O le Trinity. O ai? Trinity. Trinity. Oi, manaia tele lou suafa. Trinity, faafetai lava. Ia, se i fai mai le tatala Trinity, faamolemole, o ai le igoa o le tamaloa? Poasa. Poasa. Ese le popoto o si au fanau. Oka, Fiola e. O, maimau pe ana tou latalata mai, o la tinā fusi mai oe. I wanna give you a big hug. Lelei tele outou uma lava. Ia, a o le a galuega ia e fai? O se fale kamuta, po o se fale inisinia, po o se fale tauapu, po o se fanua ta... O le a? Toto saito. Ia, naia tele, faafetai, sao lelei, o le, o, o le fanua e fai ai le seselega saito, pe o le karite, a, ese le manaia. Faafetai tele lava Trinity, e moni, o le tamā lea o Poasa lona suafa, a, le igoa le tamaloa maumea lea. Ia, ae faapena foi, o le taimi lea o seselega saito i i i le nuu lea, Manaia tele. Ia, le fesili lea la a alu atu, o ai na avea ma tane pe na nonofo ma Ruta i le taimi lea i totonu o le nuu lea ina ua toe foi atu? Ia, o ai na avea ma tane a Ruta ina ua foi atu i i i le nuu lea? Faamolemole lava. Ia, aemaise foi ina ua foaina e le Atua le pepe po o le oloa taua, o ai le igoa na faaigoaina ai le tama? Faamolemole lava, tamaiti, ia valaau mai, o ai le igoa o le tagata na faaipoipo i ai Ruta, ae ina ua faamanuiaina ua maua le pepe fou, o ai le igoa o le pepe fou? Ia, talofa lava. Talofa. Talofa. O ai le suafa? O Vaiola. Vaiola. Faafetai Vaiola. Ia, saunoa mai. Ia, o ai le igoa o le tamā lea po o le tagata lea na faaipoipo ma Ruta? O Poasa le igoa o le tamā. Ia, faafetai. A o ai la le igoa o le pepe lea na faaigoaina ai? Tavita. Oi, talofa e. Ia, vaai. Ia, toe taumafai mai, o la, o ai le igoa? Se i toe, leai, se i toe fai mai ta, se i toe mafaufau lava. E amata i le O. Ia, e leai se afaina, e leai se afaina, e toe faitau Tusi Paia Vaiola, ae o, o le tama na igoa ia Opeta, a, manaia tele, o Opeta le igoa o le tama, o le tama lenā, ia ae sao oe, o le tama lenā lea la alu atu le isi fesili e maua ai le, taga, le igoa lenā o Tavita e te tau mai, Aua o le gafa lena e ese le manaia le Afioga Paia a le Atua. Ia lea ua ave foi lou igoa i le tatou sei, Vaiola, faafetai tele. O le fesili mulimuli, ma le faaaloalo tele lava Lemalu, o le fesili mulimuli, o ai la na fanau mai ia Opeta? Ia, a o ai foi le atalii o le tagata lea na fanau mai ia Opeta? Faamolemole lava, aua na faamanuiaina, na i ai le pepe na faapena faamanuia, o le gafa lea matagofie o, o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, talofa lava. Talofa lava lau Afioga le faletua. Ia, o le suafa, o, o, fia tausaga? O Fuga le telefoni. Ia faamalie atu ona o tamaiti lea fai le tatou polokalame. Io, o tamaiti ma le faaaloalo lava, faamalulu atu. O lea la ua i le isi valaau, talofa. Talofa. O le suafa. Myra. Myra. Ia, talofa Myra. God bless you. Ia, se i fai mai la lau tali, o ai na fanau mai ia Opeta? Iese. Iese, manaia. O ai la na fanau a Iese? Tavita. Oka, manaia tele, lelei tele. Ia, ua sao foi lena tali. Faafetai tele lava Myra. Lea foi la ua ave foi lou igoa i totonu o tatou sei. Toatele tele, faafetai. Ia, o lea o igoa nei, o lea ua laa fai tatou sei. O Myra, o Julia, oka le manaia o tamaiti, faafetai i a outou tali. O Stella, oka, ia, o lona fa, o Sive, ia, lona lima, o Josephine, ia, o lona ono, o Sita, o lona fitu, o Trinity, o lona 8, ese le popoto o si au fanau, o Vaiola, ia, o lona 9, ia, o Iva, ia, o lona 10, o Michael. 10 lei ia tamaiti ua valaau mai lenei taeao. Momoli atu le faafetai tele lava, faafetai i lo outou silafia. O lagona le i lenei taeao, ina ia faamanatu i outou alo ma a tatou fanau, le alofa o le Atua e auala i tala matagofie. Manatua, o i na faailoa ai le mana o le Alii, laveaiina ese lava fuafuaga a le tagata, ae na filifili e le Alii lenei teine o Ruta mai le nuu ese o Moapi, lona talitonuga ma lona faatuatua i le Atua, na oo mai ai i le nuu toe foi mai i Peteleema, ma ua faapena ua nonofo ai ma Poasa, o i lea na fanau ai Iese, ua oo mai ai ia Tavita, ia, ua outou silafia le gafa o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Ae o tāua ia pei ona ou avatu, e lelei lenei taimi a o tuua le aoga, Avane tamaiti e talanoa ia i le upu a le Atua, aua e tāua tele lava, tāua tele lava. Ia o lea se i ou valaau atu ma lou faaaloalo i se isi o le au faasalalau se i susu mai, se i sei le tatou tiatia, faamolemole pe mafai ona e susu mai. Ea. Tiatia se i susu mai lava faamolemole se i e seiina le ia tatou suafa aua meaalofa e lua nai meaalofa faamolemole tiatia. Ia a o le i susu mai tiatia e sei, a o lea ua ou mafaufau, talofa e ia Lemalu ma, ma, ma e foi Matavai. Aua e le i sau la ata i le TV, aua o tama Upolu e le masani, a o le tama Savaii lea o Tiatia, poto alu i luma o le camera. Ia o lea ua ou vaai atu, ia na o Tiatia lava lea na sau. A Tiatia! A o Lemalu ma Tavai, ia, e la e nonofo i le mea lea e faasalalau mai, e le i sau la ata i le TV, ia ae faafetai Tiatia. Ia o lena, o lea o le a sei mai, e faamaoni lava le faiga e lua tatou meaalofa, $50 le tupe, ia aemaise o palanikeke, o pusi sukalati, o tulaga uma lava, aua nai fanau faamalulu atu, ae o le a sei loa ona tuu mai loa le susuga ia Tiatia o le suafa, ia ona fogaina atu lea i le susuga ia Tiatia, le ua manumalo o le a matuai fai ma le faamaoni susuga ia Tiatia, ia o lena. Ia, afai na e silasila atu i le tama aulelei lea na siva mai le TV, ia o Tiatia lena. Ia lea, faafetai. Faafetai Tiatia se i e fofogaina le ta manumalo i lenei aso faamolemole ma lou faaaloalo. O Vaiola. Vaiola, ia faafetai, Vaiola, ia Malesi. Manatua e lua tatou meaalofa, Vaiola lea ua maua le isi meaalofa, faafetai. Ia. Michael. Michael, ia faafetai. Ia o Michael ma Vaiola lea ua maua meaalofa o lenei vaiaso. Ia faafetai tele lau tofa Tiatia mo le faatinoina o le seiina o meaalofa e pei ona ou avatu. Ioe, e manaia ma matagofie o meaalofa e tuuina atu i alo ma fanau, aemaise foi taimi faapenei tatou te fetufaai ai i le upu a le Atua. A o lau fafagu ma lou faaaloalo tele lava matua, Toe tepa i le aiga. O a mai lou aiga? Manatua, e lelei lava le faaaogaina o tatou taimi faapenei, ia aua lava le aoaoina o alo ma fanau i le upu a le Alii. Tele lava taimi faaaoga e pei ona ou avatu, e tofu lava i tatou ma auala. E i ai le poto ma le atamai ia te oe lava ia. E i ai lou silafia ma le matutua o nai ou alo ma fanau e te talanoa i tamaiti i le auala e talia gofie ai. Aua e eseese uma tausaga, eseese le matutua, ia e te iloa foi la le auala e deliver atu ai pe avatu ai. Ae momoli tele atu ou alofaaga ma lau faafetai ia te outou uma lava o e na valaau mai, faafetai ia te outou. E ese lou faafetai i le Atua. God bless you. Young people, the school holidays, enjoy your time with dad and mum. Faalogo, dad and mum might take time to teach you the word of God. Be blessed. O faamanuiaga na, o mea na e tau faamanuiaga mai le Atua, o lou faalogo ia dad and mum, a o share mai le upu a le Alii. O tala manaia, ia matua, faamolemole lava. Pei ona ou avatu, a e faafofoga ma e faitau i nei tala, e ese le manaia, i le o ese mai o lenei aiga mai Peteleema ua oge, o atu nofo i le isi nuu. A o le impact na maua i i, ua aiaina le loto o Ruta i le uiga kerisiano ma le upu a le Atua mai ia Naomi, lea ua toe foi mai i i, ia lea ua outou silafia ma ou iloa, o i le gafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma le Faaola. E taua tele la. Faafetai tele lava, avane lava sina ou taimi laitiiti lava, aua lava le aoaoina o le upu a le Atua i tamaiti i lenei taimi o le tuuaga. Momoli atu lau faafetai tele lava i lo outou paia ma le mamalu. Faamoemoe foi mo e o silasila mai ma faafofoga mai i atunuu e mamao, atonu e lagona lava le tasi o fea le itu o le lalolagi e te alaala ma papaaao ai, e afio lava le Atua i nuu uma. Vane sou taimi aua ne i galo i lau gagana. Ioe, aoao foi tamaiti i lau gagana Samoa, ia e taua gagana uma. Ae ou te talitonu lava e lelei foi le totō le fatu i lau gagana e talanoa ai i tamaiti. Aua le tuuna na o le faifeau po o le faiaoga a sa, o oe foi o le faiaoga muamua e aoao ai i alo ma fanau. Ia, ou te, a le i alu ese au ma le polokalame nei, ou te momoli atu le faafetai o lau tala fiafia lea na ou fai ia Lemalu nei i le taeao. Ese lou fiafia i le Aso Toonai i tatou taaloga. Atonu o faanaunauga ma manaoga uma ia o i tatou, e tatou te tatalo ia manuia foi si a tatou atunuu, a ia manuia foi si a tatou au lakapi. Faafetai tele lava, faamalo i taaalo, faiaoga ma outou uma, ia manuia lava. Faafetai tele lau Afioga Lemalu mo le tautuaina o le tatou atunuu i lenei taeao. Faafetai foi i le tou faatietie, ia alofaiva ane aua le tautuaina o le atunuu, ia manuia tele. Manatua, piki meaalofa i inei i le Ofisa o le tatou Leitio. Faamolemole lava Lemalu, se i e fofogaina mulimuli ane le address, faamolemole ma lou faaaloalo tele. Piki ai meaalofa a i latou ia na avatu igoa, lea o le a toe avatu igoa pei ona aumai, o Vaiola ma Michael. Vaiola ma Michael, susu mai i inei. Ia manatua le Ofisa e tatala i le 6 i le 8, 8 i le taeao i le 4 i le afiafi. Piki atu ai meaalofa mo oulua. O lo o i ai le tupe $50 ma ato ua tapenaina. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua i lou aiga. Manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava.